O le ase o tātou talatala noa i le awhionga pa ia le atua i le nei fo'i tai ao. O le tai ao le nei o lo o wha autuina wha pea. Wha uta i le afi iti e mu ai le vao la au e tele. Wha uta i le afi iti po o le afi iti e mu ai le vao la au e tele. O le tala lea lae whau mai le Iakopo, pe iau na tātou whaitawina. O le whai upu e lima e whapealo na whaitawina a toa. E whapea fo'i le laulau whaiva. O le mea iti lea, ai ua lafo upu whasausili, whauta o le afi iti. E mu ai le vao la au tele, la au e tele. A au whapupu wina la le matua, ina ia whawhaingo fie i lau whafonga ma le tātou whanongo longo. O na whapea leo se tala le whaila unga. Whauta o le afi. O le tala Iakopo e whau mai i lana sila ma lana waawai. I le soifua ao, po le soifua whaiaonga. A e sila i le amatanga o le tusi leo Iakopo, lai whai mai Iakopo. O usoe, aua le to tele o tau e whai mawao. Ona e tupu tele ai lo tātou anga sala. O lona winga o lea whamtalanga e whau mai le langona o Iakopo i le whafsanga inga ma Iesu po lona uso. Na whetalai e Iesu whapea i le uso. Aua nei o tauta ua se tasi o se awao. Awa e tasi lau tau awao ua nao Iesu ke riso lea. Ai whawai mai le fina ngalo po le manatu o le tuspa ia i le tatalo ta vita, i le salamo fai mai ta vita, ia e whaia se leo i lo ngutu. Ma ia e leo ina o ula ngutu. O lona winga la tatou tufa tasi, le tala le au tu, ma le whai upu e lima o le Iakopo. O na whapea leo se tala, o le malosi o le upu. O lona winga o lea whamtalanga, o le afi iti o lo whamatala, o le upu e pa u mai lo whonga. Pe whamatala ina e le laulau whaiva. Ai sila i le whamaumawina Iakopo, tolu mela iai. Wai mai Iakopo, e whapei o le whangutu ua whaia o tau, i ngutu o solfanua, e taita ina ai i le mea e loto iai. O lona winga o lea tala, o lae au te whamatala ina, o le taita ina o le ola, po o le tai yala ua tu ina atu ia te oe, e a fua i le upu. Whai mailenga ngana wha Samoa, o whanau tangata e whawhanga i upu. A o whanau manu e whawhanga i manu i funga o la au. O lona winga la o le tala, o le taita ina o le soifua ma lo tato wola, i le atua e tai yala lana upu. Ai o le whaupunga le e whai mai i Iakopo, o le mea i titi. Si tamai whangutu a e maule i le ua o le solfanua, ai ma whaio na ia taita ina ai, ma seu solo ai le mea e a ngai ai le manu. Po le ale te leo le solfanua, e ma whai lava le whangutu o na taitai. O na toi whapea leo le tala Iakopo, sila i le vaa. Po le ale te leo le vaa, le cruise le e whewaa i le sami, ai stamai foe ulia e tautai ai lana malanga. O lona winga, o lai au te whamatala ina, e wha tonu wai fo launga. O le foe uli po le upu o le atua, e wha tonu ai lau fo launga.
E whaatonu ai oi le ala e te ui ai ma au i le mea tau na whai. Wai mai po le ale te leo le waa. E ma whai ai le tamai fo e uli. O na seu i le mea e mana oi le tau tai. Lona winga o lea whaamitalanga. Le upua le atua e whaatonu tonu ai tātou. E whaatonu tonu i le mea e fina ngalo iai le atua. A auto e whaupuina o nou whapea lea. Ia e mauti noa. O lo e ao ma e launga e tusa o le fina ngalo le atua. E lema whai o le tātou whaatonu ina le lalolangi. E lema whai o le tātou whaatonu ina se whaala potpotonga po se kālesia. Se i vangana ua iai le atua. O na o lole le tala ai a kopo i le mea lea ua whaamama whaina i le autu. Whai mai o le laulau whaiva. Whai mai a kopo whauta i le afi titi e mu wai le vao la au tele. O lai whaamatala i a kopo o le laulau whaiva po le upu e tō mai lau fonga e mu wai le lau au tele. Pe mu wai le whanua. O lona winga o le whaamtalanga, ia e whai tete i le lafonga po se wha upunga, e te lafo i se wha la po putonga, a wai a whai nai anganga. Whai mai le whaamtalanga le whai launga, sila to toa, ma mana tu natu, ai lei ma tala lo fufonga i se upu, nei a whaina se anganga, nei whasia se loto, o na le sao lea le maa lo le rangi. Nisi a onga le tusi lea. Wha solo i foi lano. Mai a kopo le afi lea e pisia mai ia kena. O lona winga o lea whaamtalanga, lai whai mai e mu wai se i o i kena. O lona winga o lea tala. O le upu whaperetania la iai, o le evil fire. O lona winga a o ina susunu i tātou e le te Apollo, e susunu whātasi i tātou i kena. O lai pisia mai ai le soifuanga o le tātou laro lagi, lai wha upu e le tuspa ia po le tusio ia kopo, o upu whasausili. Le upu nei lo minga tuai whai mai o le whaasili. Ai sisila lo minga fau o nai whaamanino mai ai, o upu whasausili. So se upu whasausili e te lafo, i se uso po se tua fine, se ainga o se nu o se malo, a wane ngalo ia te oe, wa e susunuina lo lato ola. Aia meta o upu whasausili. Mai le tala leo te tusia i. O le upu whai. Awa te whai i so uso. Awa te whai se whaalapo putonga. Awa te whai ina manatu whaali o ni tangata. O le isi upu whai mai, awa te whase ina ni langona. Lona winga o lea whamtalanga, awa nei e tu e whamasino ina se tangata. Awa te whase ina ni aonga a se kalesia. Awa te whase ina se aonga wa au mai e se tasi ia te oe. E whai mai le tala le tuspa ia. O upu nā whasausili. A upu nā o se mea i titi e whai maafi e mu wai la au tele. Pe mu wai se no foanga te le. Awe te mui. Awe te tau whaatau wa ina lo uso. Awe te whai. Tātou te ilo le soifuanga vai le nā o lo tātou wolai. Lo tātou whamasino sino ina o se mea e whai se tasi. Ai o le mea lai fina ngā loai le tua whai mai. O ina, nai te whaapisia ai le mai, pe whaasala lau ai le afi i to tonu o se whaalapo tonga. Po te tonu o lau e kalesia. Mai le tala le tusi. Leo lau whaiva.
nei fai mafi. Leo lau faiva nei avea mafi e muai le lalorangi. Pe muai lau ainga, pe muai lau e kalesia, fai te ete lau faiva. E ma mafa le awao ale, ale apostolo Iakopo, i le upu lau faiva. Ona le lau faiva na te whaamatala ina le upu. Ai fai mai le tala le tuspa ia, fai mai e su. E leo le mea e tu le ngutu e le anga ili tangata, a o le mea e sau mai le ngutu. O lona winga, o le mea e sau mai le ngutu, e a fua mai le loto. Whaamamau tatou loto, ina nei pua ina mai lau faiva, se afi e mu ai so uso. Mai leo le tala, a Yesu le mataio. Ye mana tua o le upu e tauami o tonu i nai oe. O lau upu fo e whaasala i nai oe. Lona winga i te tautala i le upu, ia e mauti noa, o le upu wa e tala noa ma e ta uina, o le upu bai le tua. O le fina ngalo le tua wa au mai ia te oe e te tautala ai. Ai awane e whaia o se mea e a fua mai lo loto, ina ne ia whaina, lo lua vāna nofo ma le tasi uso. Mai le tala, le sa tātou whaitawina mai. I le whea ngai tuai. O le mori maua Isaia. Ai o leo te wha upuina whapea. Awane e tua ina le tua. Tu maulau whato tua i le tua, o ia o le tua o le langi ma le lalo langi. Le tōmu mumul na Israelu, na fua ai, o na whetalai le tua whapea. Mai Israelu le tua, lan mewa e ave ai mātou whatafuna ina. Ai se awa e ave whatangata o taua ina ai mātou i Papelonia. Mai leo le tala le tua. Israelu. Se whaali mai a te au se tusi ale. Se au mai a te au se tala o se tusi sa o saini ai o le a ave o whatangata o taua. O le a tate tea. Tala lea le tua ia Israel. Se au mai a te au le tusi ale i o lau tina. O le upu tina o lo whatusa ia Israel. Mai le tala o fele tu si ale e lo auto tina na ale i ai oe. Whaali mai. So elu, whaali mai se mea sa au whaia e tuli ai oe mau. E leo au. E leo au sara elu. Ai ona o lau soli tu la fono, o laua mi o leanga, wafu ai o na tate tea. O lana winga o lea whamtalanga, o le taimi e te anga salai, o le taimi e te leu sitai ai le tua, ua iai le vaa oe ma le tua, ma au foi ma le tua. Ma ia le tua. So a elu tau mai po ana whena o whaatauina ai oe i se tangata. Po ai le tangata mativa o whaatauina iai oe ona wale mawhai ono au tō ngia se ai tālafi. Le winga nal tala le ale whai mai isa ia i le 5 ona whai mai le tua. Wae manatu e o pu ulo 5. Wae manatu e Israelu e le mawhai ono au lave ina oe. Wae e te leo manatua o au o le tua e mawhai ona whaapongi ui ina le langi. E mawhai ona li liu ina le vai tafe e whai manu nau mati. Le au te whaupu ina whapea. Ia e manatua le tua e o le langi ma le lalo langi na whai o e mau. Israelu. Awa ne ingalo le tua soifua o le tua na whai ai tā ua o le tua na whaia wawenga mo lo tātou wola.
O le atua e a wao mwhatonu ia te oe I lana upu. Ia whaimbai o ane. Sai le amatanga le upu. O le atua foi le upu. O ia lava sai le amatanga. Le upu le na au mai e le tua e whaola I nai tātou. A tātou wha upu ina le tala. Whai mai le tala le tuspa ia. Ia e mori mau o Iesu Keriso o le alo le tua soifua. Pau leo le ala e te sauwhanga ai I le malo e whawavau. O le ene whatu winga le tamaa. Dona winga lao le tala. I le tāua le tele o aonga. I le tāua le te leo se whamtalanga e te whaia I le kālesia pau lava leo le whamtalanga o lau whina ngalo le tua tātou te mori mawina. Iesu Keriso le alo le tua soifua na maliu ma toi soifua manu malo mai ina iaola ma whaola ina. Kālesia talia nei. Pa wale au le finangalo le tua mo I tātou. Talia Iesu Keriso e nā te taitaina oe. Talia le upu le tua e whai mawhangutu I o tātou ola. E taitaina ai tātou I mea le lei. Talia le upu le tua e whatonu tonu folau I lau folaunga malanga. Talia le upu le tua ina nei whai oe maafi. Ina nei whai lau whai wa maafi e susunu ai. Lo tā maafutanga. Mo lo tātou soifuanga nei. Le maafuanga na o le fio mai o Iesu le ala sili o na maulala. Ma Iesu o au nei o le ala, upumoni, ma le ola. O le ui mai a te au, e sao I le langi. A le ui mai se tasi a te au. E le iloa e ia le malo le tua. Te kālesia, ma lo ola, ia moni te riso lo tātou whātua tuanga. Ta ofi mau Iesu I o tātou loto. Ina ia awane o tātou manatu ma tātou wa ai maua lalo I so tātou to uso. A wā le upu lea Iesu ia Peteru sa tusi e le apostolo Peteru. E whapewheo no tau whai mai tau te alo lofa I le tua. Ai tau te ita I lo tau uso. O lo tau wāwai ai. E whapewheo no tau whai mai tau te alo lofa I le tua tau te leo wāai ai. A o lo uso nai te whasanga ai. A nai te ita ai. Mai leo Iesu. Whapeo no ua lofa atu I ate outou. Le ala leo le tu ina atu o lo tino pa ia ina ia maliu. Ma whapua ngā tia ina ma tu ina le tunga mau. Ina ia maua e outou le ola. O le ola e whaavavau. Whaavavau lava. Amen.